Tôi xin kính chào chị Tiếp Mỹ Trì. Khi nông cam vị thi sai chỉ phía xa khám án nơi cho thân này vị thiếu trụ tục khai tên những nề bề ní. Giờ khi nhóm xóm cực bằng chơi bằng con cho đồng chết nâng bày mất rốn tam đa nơi cam vị thi miễn đốt tờ tờ. Chỉ bà thăm này cam vị thi cứ mì tì cá bờ rồi miễn. Kể nè cam mà thi ca chết sẽ đầy em bì ca phạp đồ đi chì thôl bà chung xa mây bà chung tì bì. Cả trụ bình nất sẽ vật tập hiệp sẽ biên à há nơi cơ rộng hôn phật mà sáu đồng lồng mì.
ទស្សនិកជនជាទីមេត្រីបន្តចុះទៅត្រួតពិនិត្យសុវត្ថិភាពស្បៀងអាហារក្នុងខែសកម្មភាពសម្រាប់សុវត្ថិភាពស្បៀងអាហារឆ្នាំ2022នៅថ្ងៃទី 22 មេសាឆ្នាំ2022ក្រមអធិការកិច្ចអន្តរវិស័យខេត្តស្ដីអំពីសុវត្ថិភាពនិងអនាម័យសុវត្ថិភាពស្បៀងអាហារដោយមន្ទីរសុខាភិបាលធ្វើជាប្រធានចុះទៅត្រួតពិនិត្យអនាម័យសុវត្ថិភាពស្បៀងអាហារនៅស្រុកតិនចោ ក្នុងថ្ងៃដដែលក្រុមការងារបានធ្វើការនៅសាខាក្រុមហ៊ុនទទួលខុសត្រូវមានកម្រិត1សមាជិកនីហារ៉ុនអាហារ៉ុនហ្វាងហ៊ុយរងចាក់កែច្នៃដំឡូងមីស៊ួយងោនិងក្រុមហ៊ុនទទួលខុសត្រូវមានកម្រិតជើងថិនក្រុមហ៊ុនទាំងពីរនេះមានឯកទេសផលិតកម្មម្សៅដំឡូងមីនាំចេញនៅទីនេះក្រៅពីការត្រួតពិនិត្យឯកសារច្បាប់និងឯកសារប្រកាសរបស់ផលិតផលក្រុមការងារក៏បានចុះពិនិត្យដំណើរការផលិតម្សៅដំឡូងមី នៅក្រុមហ៊ុនចំនួន2ផងដែរបន្ទាប់ពីដំណើរការត្រួតពិនិត្យក្រុមការងារបានទទួលស្គាល់ថាក្រុមហ៊ុនចំនួន2មានវិញ្ញាបនបត្រសុវត្ថិភាពស្បៀងអាហារគ្រប់គ្រងវិញ្ញាបនបត្រគ្រប់គ្រាន់នៃចំណេះដឹងអំពីសុវត្ថិភាពស្បៀងអាហារវិក័យប័ត្រស្ដីអំពីប្រភពនៃវត្ថុធាតុដើមនិងវិក័យប័ត្រសម្រាប់ផលិតផលនិងវិញ្ញាបនបត្រពិនិត្យសុខភាពដល់ពលករនៅក្រុមហ៊ុន ក្រៅពីនោះក្នុងរយៈពេលផលិតក្រុមហ៊ុនទាំងពីរក៏បានធានាបណ្ដាដំណើរការផលិតនិងរក្សាផលិតផលប្រភពទឹកដែលប្រើប្រាស់ផលិតផលក៏ត្រូវបានធ្វើតេស្តតាមកំណត់ផងដែរក្នុងដំណើរការត្រួតពិនិត្យក្រុមការងារក៏បានយកគំរូម្សៅមួយគំរូដើម្បីបញ្ចូលទៅពិនិត្យតាមដានតាមលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យផលិតផលដែលក្រុមហ៊ុនបានប្រកាសបន្ទាប់ពីមានលទ្ធផលធ្វើតេស្តក្រុមការងារនឹងជូនដំណឹងនិងអញ្ជើញម្ចាស់ក្រុមហ៊ុន ទៅកាន់នាយកដ្ឋានសុវត្ថិភាពស្បៀងអាហារទៅនិញដើម្បីបន្តធ្វើការជាមួយនឹងក្រុមការងារបច្ចុប្បន្នក្រុមការងារបានស្នើឲ្យបណ្ដាក្រុមហ៊ុនបន្តរក្សាអនាម័យនិងលក្ខណៈសម្ភារៈបរិក្ខារនិងបុគ្គលិកក្នុងដំណើរការផលិតកម្មនិងធ្វើអាជីវកម្ម ទស្សនិកជនជាទីមេត្រីដើម្បីភាវនីយកម្មសេចក្តីសម្រេចលេខ2ចុះថ្ងៃទី 26 ខែមករាឆ្នាំ2021របស់គណៈកម្មាធិការអចិន្ត្រៃយ៍គណៈកម្មាធិការបកខេតស្ដីអំពីការផ្លាស់ប្តូរឌីជីថលខេត្តតេនិញដល់ឆ្នាំ2025និងកំណត់ទិសដៅដល់ឆ្នាំ2030នៅថ្ងៃទី 26 ខែមេសាសម្ព័ន្ធយុវជនខេត្តតេនិញនិងថ្នាក់នគរភាគហ៊ុនពាណិជ្ជកម្មយោធាតេនិញបានចុះហត្ថលេខាជាផ្លូវការកិច្ចព្រមព្រៀងសហប្រតិបត្តិការ ដើម្បីអនុវត្តកម្មវិធីយុវជនតេនិញសមាជិកឈានមុខនៅការផ្លាស់ប្តូរឌីជីថលឆ្នាំ2022យោងតាមខ្លឹមសារដែលបានចុះហត្ថលេខាបណ្ដាអង្គភាពបង្កើននិងសហការក្នុងការរៀបចំសកម្មភាពគាំទ្រការផ្លាស់ប្តូរឌីជីថលសម្រាប់យុវជនខេត្តតេនិញជាក់ស្ដែងគឺរៀបចំសន្និបាតវេទិកា ការបណ្ដុះបណ្ដាលនិងចែករំលែកចំណេះដឹងនិងបទពិសោធន៍លើបញ្ហាក្នុងវិស័យផ្លាស់ប្តូរឌីជីថលក្នុងចំណោមយុវវ័យនិងយុវជនរៀបចំបណ្ដាចលនានិងសកម្មភាពដើម្បីបង្កើតទម្លាប់នៃការចំណាយដែលមិនមែនជាសាច់ប្រាក់និងឧបករណ៍ប្រើប្រាស់ឌីជីថលដែលពាក់ព័ន្ធចលនាយុវវ័យយុវជនឲ្យដំឡើងកម្មវិធី MB Bank នៅលើ Smartphone ជាមួយគ្នានោះដែរការរៀបចំការអនុវត្តគម្រោងនិងសកម្មភាពយុវជនដើម្បីសន្និសុខសង្គមតាមរយៈកិច្ចប្រឹងប្រែងសហប្រតិបត្តិការនេះអង្គការមហាជនយុវជនគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់នឹងធ្វើការសន្និដ្ឋានអំពីការអនុវត្តកម្មវិធីផ្លាស់ប្តូរឌីជីថលតាមទិសដៅរបស់ខេត្តជាជំហានជំហានបំពេញលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យរបស់ពលរដ្ឋឌីជីថលដើម្បីត្រៀមខ្លួនចូលរួមក្នុងការផ្លាស់ប្តូរឌីជីថលនៅក្នុងភូមិសាស្ត្រខេត្តតេនិន ទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនាយកាខួបអនុស្សាវរីយ៍42ឆ្នាំនៃទិវារំដោះភាគខាងត្បូងឯកភាពជាតិនាថ្ងៃទី 26ខែមេសាលោកហ្វាំហុងថៃអនុលេខាអចិន្ត្រៃយ៍គណៈកម្មាធិការបកខេត្តបានអញ្ជើញចុះទៅសាកសួរសុខទុក្ខនិងប្រកល់អំណោយដល់គ្រួសារគោលនយោបាយឆ្នាំនៅក្នុងភូមិសាស្ត្រទីរំខេត្រាងបាង នៅសង្កាត់អាងតិនគណៈប្រតិភូបានអញ្ជើញទៅសាកសួរសុខទុក្ខនិងជូនអំណោយដល់បណ្ដាស្ត្រីរួមមាននីកមីងងឿងធីសិតងឿងធីធាវងឿងធីធែត្រឹងធីយោដែលជាភរិយាយុទ្ធជនពូលីយុទ្ធជនពីការងឿងយ៉ាងយ៉ាយត្រឹងធីបកនិងយុទ្ធជនពីការមានជំងឺប្រចាំកាយងឿងយ៉ាងច័ន្ទនៅសង្កាត់ត្រាងបាងគណៈប្រតិភូបានអញ្ជើញទៅសាកសួរសុខទុក្ខយុទ្ធជនពូលីវ៉យ៉ាងជៀងហ្វាមយ៉ាងកឹកនិងលោកប៊ួយយ៉ាងជុង
đại chia sẽ cầm một chân tỏ số chiếc chiếc bút kì mì nơi rõ cần lãnh đại ba lần trên tới sạc sổ sổ túc anu lệ khá a chân trái kênh nạc mạc thị ca bạc khét lục phạm hùng thái bán cho tờ sổ sổ túc sổ cọp hiếp nâng thay ngọc nọ cún giang chỉ để chữ trong bố ca là bóng nâng ca rùm trong nét rõ bao giờ tờ chân bụ lý nét chung ngữ khăn ông bộ bà hét tỏ số rùm đọc mít tập hùm tôi sẽ nịch chuẩn chạy tí mì trầy. Cần lòng một thầy thầy ní lục Nguyễn Thanh Phong, anh nụ bà thiên cửa bạc xa bà dịch chuẩn khách, ban cho tớ xác sổ sọc thúc nâng chuyên ông nói đa cửa xa mục sở nhá cô nội dục bái, nơi sở đốc tận bình. Khi nông ở cả ní, kênh nạp bà thị phụ ban tớ xác sổ sọc thúc, lục Nguyễn Hoàng Quyến, a tay tạ dự định chuẩn bịa lì, bì lờ bún, nâng lục sở rầy phàm thị liến, a tay tạ dự định chuẩn bịa lý, bún lờ bún, rô nợ phùm bầu bến, không thành bắc, lục Nguyễn Hoàng Đức, សកម្មជនតស៊ូឆ្លងមេរោគគីមីពុលរស់នៅភូមិស៊ុយម៉ៃឃុំថាន់បាក់លោកស្រីត្រង់ធីអេនម្ដាយអតីតយុតិជនពាក្យលីគ្រូសាលោកស្រីហួងធីណាមជាម្ដាយរបស់អតីតយុតិជនពាក្យលីលោកត្រង់វងសុងទីហ៊ានពីលើ3រស់នៅភូមិតាំងដងមួយលោកងៀងវងយងយុតិជនពីកា4លើ4រស់នៅភូមិតាំងហ្វាឃុំតាំងឡាប់លោកត្រង់វងចុកយុតិជនពីកា3លើ4រស់នៅក្នុងភូមិតាំងណាម lúc làm tiền vốn sẽ cầm một chân to su chlong mê rô kì mí lúc trần quốc ký do tư chân bì kà bì lửa bốn rô nâu phùm tân thánh không tân bình nơi cần lại ni mùi lúc nguyên thành phòng bàn tờ xa sô sốc tục sô cập hiếp nâng chút ông nòi rô bọc kì nẹ kà mạ tì kà bạ khét trăm prak sa prà chê chốn kì nẹ kà mạ tì kà prà chê chốn nâng kì nẹ kà mạ tì kà rà nạ xê mê tập hôn Việt Nam đòi bật đà một sở nhà cô ni dô bài tôi sẽ chuẩn cho tí mẹ trầy, khi nông rìa phê một phần năm nay các áp hiệu bản đà đồng bằng ưu xa hạ cắm, rồi hốt một đò bà chữ bánh, tì rùm khách đảng bàng, bàn tờ tùa phê cá dàng trò chát trò tròn. Bà chữ bánh phê tạc cắm ưu xa hạ cắm miên trầm nguồn chiên bè sập phì rối, nơi đầm lại phê tạc cắm khả nông mùa lợi thán, đá tàn tè thích khả nông lụm đạp cổng bùl nơi trầm nguồn thay vệ cá xâm rạc bộ bóng phốt rồi bọc khẹt, mũi khả nông trầm nguồn xa chạy nà cò xâm khánh, nơi cả áp hiệu bà cọp đòi chê rập hiếp, cứ xu khu mà lập hiếp xong cùng. Dùng tạm kênh nạc mà thi cá bà rò dũng tì rung khách đảng bàng, bà hét đọc nằm muốn tì rung khách đảng bàng, sớ tay khi miền ca nghiệt thơ xâm rạp mà nút đai thật khăn ông ai giúp thua ca. Trong cối này càng vậy thì nhẹ bề ní dự khi nhóm xôm cực ảnh chướng bằng ồn cho đồng chết nâng bày mất, rướng tạm đàn bật dọc ca ní miền đốt to tầy. Rồi bị bọn chỗ chăm thamay rồi hột mọc đọc bề ní, bản đa ác vật cầm nâng rong chả nâng khăn ông đồng bọn ổ xa hạ cắm khăn ông mua là than tì rung khai trang bàng bàn chiên trô đò đầm nạng cá ngớp lăng vĩnh nè cà phà lạc tật cắm đó rừng mòm một đoàn nâng phê nỉ chống nôn phô lạc có để bàn chốt phơ ca vinh cư xe mờ nâng chống nôn phô lạc có môn cà phát tốt lạng này mê rô Covid đập rầm bún khăn ông khai cả đá chân nam phì bọn mà phì mùi ác vật cầm chỉ trở án bàn phong rít phà lạc tật cắm bọn cần tổng hồn rong chắc nâng bàn tiện tiền chứa rừng cầm mặc có bàn thèm tiền đảm bảo rằng phụ lạc cò ở phương cả bàn dũ, bàn đa rộp bọp sau khả mạng lập hiếp chùn phụ lạc cò trở bàn thế nề. Trên dịch cá, các bố chiêng bàn đa bật bài nhạc rộp bọc rọt. Mục tiêu của công ty... Cô đáo rộp bọc rộng hồn địch trí cư con lăng xe xe phía rối bà priếp thiệp tàu nâng chân nằm bì bọn mập hì mùi. Nâng bằng cơn rộp bọp sau khả mạng lập hiếp chùn phụ lạc cò. Thu nhập thì thường là từ 7 triệu đến... Phát châm nổ bì bàm bì đo đập bùn liến, à sai lơ bên vật liệt phở cả. Khi nhóm chất miền cửu xa hời, đòi châm nổ ní lọ bóng cúa, khi nhóm kết thà, khi nhóm nâng ảnh mưu thay cửu xa bàn. Bạn đà đầm bọn ưu xa hạ cám khăn ông mua là thàn tì rung khai trang bàng. Bạn tiện tiền cầm có, phía tràn khăn ông vầy thơ cá, đài mần toàn miền ca nghề thơ. Tân tâm nâng nút, bạn đà xa hạ kìa, bạn chọc cây xa giá, khăn ông ca thi nìa nở rộ bọp ca nghế, đài miền thơ được hiệp, nâng dụ ông vánh, xâm rập bố lọ cò. Rùm chùm nét phở ở chùa phiệp rùa nở rộng phụ chìa chuồn nở mùa là thán miên sẽ thê rập hiệp. Chị sẽ đàn sẽ cầm một phiếp rộng bỏ bằng đạo xa hạ cầm, đầm bay bằng cơn ca nghề đòn mùa là thán, cư miên bỏ xa tiệp hiệp. Mộng đọc bề ní, bằng đạo đầm bọn xa hạ cầm đọc xa rai chún, bì phiệp bấy này cầm lăng bộ lạc có này tì rùm khai trang bàng. Bà màn chiêng buôn mơ nẹ bánh hà khi miên ca nghề thơ, bà màn đọc chân ní, nâu tì rùm khai trang bàng. Cư mình miền bộ lạc có để khám miền ca nghe thơ khăn ông vấy thơ ca. Đói xa bản đà đầm bọn ưu xa hạ cầm, trơ ca chùm nôn cầm coi chả rớn, hai miền chùm niên chùm rớt có đôi chia chùm niên vị trí viện. Mình trâm tệ bằng kết ca nghe đòi cầm coi khăn ông sạc bộ nọ tế.
bản đa đảm bản ưu xa hạ cảm bàn tiện tiếng nâng bằng cách ca nghề chung cảm cò rõp mơ nế mọc bì bản đa khét cỏng đòi miên ca tọp chọp trả cho nghề xú chia mùi nâng tì rung khét trang bàng ạ chì bởi cảm chỉ trở nơi tay bản tò bỏ cách chữ rơ cảm cò đâm bách bông rịch phá lạc cảm. Thực ra ở đây người lao động đa số tạm bất nơi tí này bắt sẽ phía rối cứ chia bộ lạc có khách tên nền dường giam sắp phía rối chỉ bộ lạc có khách dành tiền bắt cho bọn ní câu lý do bài rồi bỏ bọn đa xã hạ kia à xa lờ xã hạ kia này mùi ní mùi bụ kế có bàn đầm lăng bạc bí vọt bạc chăm chân nắm chia bạc chăm bạc rung vọn phá lạc tập hiếp các châm nuôi xâm bật rụt dần bọn nạch chân nắm xã hạ chịp miền ca công trò giang khăn. Dùng tạm công rộng ạ phí vật đồng bản ưu xa hạ cam thầm mây, nâng đồng bản ưu xa hạ cam bổng rít nâu phùm mật xa khách tên nền. Khăn ông rời dễ bề bì bọn mà phí mũi, bì bọn xam sập, trang bán nâng miên bằng thèm đồng bản ưu xa hạ cam thầm mây, nâng đồng bản ưu xa hạ cam bổng rít. Khăn ông nút, đồng bản ưu xa hạ cam thành thành công, công phụng đồng nơi ca miên bà sát tập hiệp, nâng miên cô ca bổng rít tâm hồn bọc luôn. Bà chờ bọn ní, đồng bản ưu xa hạ cam này miên cam có chiếng, bì mơn bì bọn nè. Đại phía chỉ đoán chỉ cầm có khăn sọc. Mít đặc thà này đầm bọn ưu xa hạ cầm này trở bàn rạch nà lớn xâm rạp cầm có bà hẹn prám mơn nè. Nơi đầm bọn rộ bò dương nở tí ní, cả bất quốc quang miền phía nghe sửu. Cảm bình ní, dương bàn tàu tì rung khách trang bàng, đò tiện tiền. Cảm bình ní tàu tiệt, nơi chọp nâng lọc giáng, long an, tuần tâm nâng nút, nâng miền lùm nâu thàn thầm mấy, nâng đầm bọn lùm nâu thàn khăn ông tì cọng nếp bê kháng mộc. Đôi chứ này, có nâng đò sài cả bất quốc quang khăn ông sử rốc, bàn dạng lỡ phong đề. Cả áp hi vật bàn đà đầm bọn ô xa hạ cám, tàu bàn kê rung phân thà. Nâng bần to chỉ cầm lắng chất lực cỏ xâm rạp cả áp hi vọt mùa thán dàng chạp rô hạ nâng nì rôn áp hiệp. Cảm ơn xâm rạp cả áp hi vọt đồng bọn ưu xa hạ cầm có bàn kết cụ vì chấm rớ xâm rạp cả rịp trong thuần thiên cả nghiệp hoàng đề. Dông ta bần đà đồng bọn ưu xa hạ cầm cả tiện tiến nâng bằng cách cả nghề xâm rạp cả mặt cỏ không sớp từ bất chìa nghi sử rùl. Bần tế bằng bình bàn tại vì sai cả nghĩa để khuyên chấm nình bần nọ. Vụ dọc trật tục đã lơ ca bật đọc bản đá ca mặc coi châm niên. Bằng cách bạn gia cả Ecology đầm bày tiện tiếng, nghĩa châm niên mọc phơ ca nấu tay nền. Tốt xin lịch chuẩn cho tí mẹ trầy, càng về thịp xa cho phía xa khám mẹ nơi cho thà ni vì thiếu rùa tốt khai tên những nghiệp bên ít sợp ảnh chọc tái bản này. Sớm thân anh ông nạ cũng đo tù rồi ta xin lịch chuẩn nên bày mất đại ban dục trật tạm đàn nơi cắm vị thị này. Xâm rạp nền khi nhóm nâng nạc riêng riêng nơi càng vị thí nè bế ní, xôm lùm ồn cái, lìa đói mê trầy, nâng xôm xanh dạ chụp vấn nơi khăn ông càng vị thí lớp cơ rồi tiệt.